Hello, tunia hi Kuki Channel a nabonuvin lemna hi kit uvin, tunia isei diu ahi ahile masking na, clip mask ti, hiche lai ho hi ga click leu hen tua hi vetang hiche lai a kijit pen na. Hiche lai a hi create clipping mask kiti pen hi na, hiche isei diu ahin, create clipping mask hiche release clipping mask ahin, hitia i release le hiche ahin, hitia hi clipping mask mangcha ahi, iti thil sem ding ham ti ana sei u hitin, hiche lai ana ve leu chun, hiche lai ga select u hitin, hiche photo hi halcha ga zoom u hitin, aban le, hitin hin le chun vetang che hu. Asangkhol ho kiladoh chu na hiche. Hiche hi clipping mask bou chu. Ahivanga min tulai a mi lhepna ho a ajang in na. Hiche ho chu atahtah a hitia hi mi sangkhol kiladoh thei lou ahin. Ahinla hiche clipping mask mangcha a hi kisem ahi bou in na hitia hi. Hitia hi kisem ahin. Hiche tobang chu clipping mask iti kisem ham ahilouleh iti bol ding ham ti tunia hi halcha isei diu ahin na. Hiche nanop mai le hiche hitia hi nakhin ahile. Vele chun asangkhol kiladoh tobang a um chu na, ahivanga iti chet chu hilou ahin. Ahinla hiche tobang chu iti kisem ham ti tunia hi isei diu ahin. Hiche clipping mask Photoshop ho hi hoitah a nahet na ahile thil tampi ajat jat sem thei ahin na. Hijeh chun aban ban cha in jil tou ahin. Koi tobang a bul a patna hiche Kuki Channel subscribe ana kibol a bul a patna video a hoitah a hin ve ho chu ahi ahile. Tuchan a hi ichan ham khat aphatchompi diu jong katahsan in. Ken jong hiche lungtup nei a chu kahin sem ahin na. Hiche tobang a hi itiham khat na khat le khat in kisupport tou va, ihet louna ho in kidoh tou va, in kihil tou va ahile, nangho naphatchom uva ahile kei a dinga hung phatchom ahi na. Ken jong hiche Kuki Channel kahin semna pipen chu ahi ahile. Eimi sunga hi halkhat eihon hetna, chihna, pilna hiche Photoshop lampang hi halkhat heu hite, ahilouleh online lampang halkhat heu tin, ahilouleh software jat jat jong jil u hite tia hiche Kuki Channel hi hung kisem ahin, itiham khat na subscribe nakibol louva, bell icon chu nameh louva ahile vang chu, hiche ikhat hoi na miss thei chu. Hiche hi na miss thei ahin, hijeh a chu video thah hung ki upload jongle namu lou mai thei chu. Ahi ti jeh a chu ken kasei jing kei video jouse a hung hi kahin jaosah jin. Hiche tobang Photoshop ma iti bol ding ham, ahilouleh Photoshop iti jah ding ham, Photoshop phatchomna ipi ham ti navet nom a, nahet nom a ahile chun hiche Kuki Channel subscribe nakibol in tia phat chenga hung kisei ahin na. Hiche tobang ho a hetna halkhat kikhat ding nati ahile chun nangman nakibol thei ahi, nangma thu thu ahin na. Hijeh chun tunia hung hi clipping mask ti halkhat ina sei diu ahin, hoitah a navet ji diu ahi. Hoitah a velou beh a itiham khat na question nadoh jiu le, abul a pat na hin thah bol ngai jin. Hiche chu aumlouna dingin video hi abul a pat na achaichan hoitah a nave le chun imacha boina ding umlou ahi. Ajeh chu a mouse atoi dan jong namu ahin, ahilou ahile hoiche tools pen kikoh a, hoiche tools pen kijang ham ti ho jong abon a hi eipao a hung kihil a, aban le alim vetna kona kijil jil jeng thei ahin na. Itiham khat na video vet vetna internet peh kichai doh e nati a jongle na download thei ahi. Offline a mobile a navetna jongle, anoiya chu offline download kitina khat um in tin, chu download chu bol le chun, MB lhomcha ahi bouvin, chu ahi na, sao tahtah jong ahipon, MB 23, 24 MB bou ahin, ga upload, ga download in lang aban le, na download jou teng le, na net off in lang hiche chu navet kit thei na, nanop le 20, 30 vei jong navet thei chu la. Navetna, na computer na on a hiche va kona chu nakijil thei ahi na, hita chu hiti ding mong a chu hiche channel jong hi hung kisem ahin, tunia hi ana ve leu hen text masking ana bol u hitin na, hiche seida tau tin. Ajeh chu hiche education ahin mi setna ding ahilou le, mi ga ikhatna dinga kisei ahipon na. Hijeh chun tunia jong hi ga sei kit u hitin, hiche ga close u tin. Hiche close u tin. Hiche lai a hi file a na che ding na. File a na che ding. New a na click ding. New na click jou teng le a size iti size na dei ham na. Size, photo ga select u hitin, photo landscape ma che u hitin. Na 5 to 6, 5 to 7 jong hun in tin hiche lai 150 koi kit u hitin. 150 koi jou teng le a background na nop le transparent jong na bol thei ahin. Tunia hi transparent ga jang u te na, i jang kha pouvin transparent. Aban le hiche jong hi 16 bit koi u hitin. Aban le hiche lai a. Na nop le hiche lai a jong masking na jit thei ahi na. Masking na. Aban le tua hi okay. Okay, mi le chun hiche a hung kihong in tin, hiche transparent jong. Hiche vana koi koi chu anung langa imacha umlou ding tina ahin. Tua hi ana ve leu hen hiche photo hi ga mang u hitin. Hitia hi na drag lut thei ahin. Hitia hi na lha ding. Na lha jou teng le hiche va hi hung um ding ahi na. Hitia hi hung um ding ahin. Aban le hiche lai ga click u hitin. Hiche lai na click jou teng le tua hi ve le chun hiche khu, hiche pen ahi na. Hiche hi a background na suhmang nom le na suhmang thei in, na suhmang nom hi le hitia hi na koi thei ahin. Ahinla tua hi i sei diu pen chu ahile. Hiche lai a hi ve le chun background a hung i khat jeh chun na. Hiche lai a hi ga kai lut kit u hitin. Achom beh a layer chom a ga koi u hitin. Hiche pa hi off phot u hitin. Aban le hiche hi select bol in delete doh u tin. Hiche delete bol u hitin. Aban le new layer la u tin, anoiya koi u tin na. Control D. Ve le chun tua hi. Hiche layer chom ahin na. Hiche layer chom ahin imacha um talou. Hiche selection tool na la ding, hiche lai na click ding, hiche ga sulen u hitin. Hitin sulen u hitin. Aban le hiche chunga hi tua hi text type kit u hitin na. Text type u hitin, hiche text hi a size ga sulen jep u hitin. Hiche jou teng le font jong khel u hitin. Hiche ga koi u hitin. Hiche koi jou teng le selection tool select u hitin. Hitia hi akitoh ding a i bol diu ahi na. Akitoh a i bol diu. A size na vet toh ngai ne. A background hi khat kang la pha de. Hiche a color ga khel u hitin ajeh chu khat pa jong hi green a khel u hitin amu theina dinga na. Hitia jong na khel thei ahin. Aban le crop neocha crop ga bol u hitin. Hitia crop na bol jou teng le masking iti kibol ham. Na, masking iti kibol ham ti sei diu ahin. Hiche pa hi anoiya na koi ding ahi. Alim pa hi achunga na koi ding. Alim pa chunga na koi jou teng le achunga pa hi na click ding. Right click a na click ding ahi. Na jet lang pa na, mouse a chu ve le chun ni ami ana um in tin vei lang le jet lang um in. Hiche lai alim sunga na click nga right click na bol na le na mu lou ding ahi. Na mu lou ding ahin. Ahinla hiche alim hilouva apolang hi. Alim polang hi na click ding right. Na jet lang pa na click ding hiche option. Create clipping mask kiti pen hi. Hiche lai hi na meh ding ahi. Na meh phat le hiche ve le chun, hiche anoiya masking text pen hi select u hitin, aban le move tool na hiche pen hi na select ding, na select jou teng le ve le chun hiche khu nop nop na na khin thei chu, hoilai pen nal na sa am, apahcha lai nal na sa am, ahilou le apahcha umlou na nal na sa am na. Hitia hi masking kibol ahi. Hiche. Hitia hi masking kibol ahi na. Hiche tobanga chu na bol thei, ahilou ahile na lim na koi nom a jongle na lim jong na koi thei ahi. Na avetsah nan, hiche lim hi ga jang u hitin. Hiche lim hi jang u hitin, hiche pen hi. Hiche lim hi jang u hitin, khat chu ga delete u tin. Hiche lai a hung hi, akibang bang hiche lai na click ding, aban le, tua hi, hiche lai hi, create clipping mask na, hiche pen meh le chun ve tang hiche khu. Alim jong um chu na, hiche khu. Ahivanga ken tua chu, image pa ka select ahi jeh a chu anung pa joh khu toi ahin. Ahinla nangin alim pa joh, a text pa joh toi ding na dei ahile text na select ding, a layer a na hiche lai text layer hi na select ding, aban le na khin thei. Na nop mai le hitia. Na. Hitia ho, hiche masking kiti ahi. Hitia hi kibol ahin. Hiche chu tunia halcha iga sei u. Iti sei dam hiche a background jong hi na nop mai le, avom jong ga koi leu hen kicheh jon tin, avom ga koi u hitin. Aban le, hiche pa hi, ga khin leu hen tua hi kimu chen ta sa. Hiche ho. Na, dei dei na, na koi a, hiche jong na kisave thei ahitai na. Hiche chu masking akiti in, hiche tobang a hi effect jat chom chom tamtah jong na bol thei ahin. Hiche tobang bolna dinga, technique jat chom chom. Hiche ken a simple dan a kan, a simple dan a, simple tah a nangho het thei dinga kan sei ahin na. Ahinla nangin na dei dan dan a hiche jong na khel thei ahin, na nop mai le na photo na koi a, text jong na koi thei ahi na, nangma text na koi thei ahin. Hiche jong hi, akimu chen hi na ti ahile, adan chu na min chu, MA ga tiu tin, MA hita nang hile, tua hiche na suhlet thei chu. Hiche ga suhlet u hitin, ga suhlet u hitin, hitin bol le chun ve tang chu. Milim jong um, masking kiti chu na hiche. Hiche pen chu masking kiti ahin. Hiche chu tunia halcha masking iga jil nau, iga sei thei u hin tin. Na nop mai le hiche skill hi na het nai le tampi thil tampi amasa video halkhat, injo a amasa pen a kan vetsah ho chu. Na nop mai le hiche sang sang a effect nal jo jong chu na sem thei ahi na. Hiche chu tunia Kuki channel a masking halcha Photoshop masking iti kibol ham ti neocha iga sei thei nau hin tin. Itiham khat na het lou, na boina, na het them lou um ahile, anoiya comment box um in hiche vang, nan ki comment thei u ahin, hi, adih a ga sei be kit leu hen. Hiche tobang Photoshop ma het nomna neocha cha, ahung kisei ho hi. Na het nom mai le subscribe na na kibol ding ahi na. Itiham khat na bon a ni khat na sao tah ga sei leu hen na hei pang meng, na hei pang, jal kit diu ahi jeh chun, kitam sei lou a lhom cha cha a. Hitia hi mi het thei dinga na neocha cha hung kisei tou tou ding ahin, subscribe ana kibol lang, Kuki channel a hung ki upload a ana ve jing le chun aban ban cha ana chal a nang jong Photoshop ma kona thil tampi na hetna, photo studio neocha na kihonna, hiche va kona jong chu neh holna jong na ja thei ahi na. Hiche, nangho phatchomna ding ahilou le ei nam sunga helou ho computer nei a um in tulai a, amo koi koi uvin hiche ho, mo koi sanga chu halkhat i phatchom theina ding uva hiche Kuki channel hung kisem ahin, subscribe na kibol nailou le subscribe bol lang, subscribe button na meh jou teng le akoma chu bell icon neocha hung doh ve, hiche jong chu na meh ahile akit teng le notification ipi video a jong le hung ki upload tha um cheng le nang ave masapen jong nahi thei ahi na. Tunia Kuki channel ve jouse nabon uvin nachungin kakipana kahin phongin, akit teng le itiham khat video ipi lang pang nadei ham ti nadei a jong le comment a nahin bol kit thei ahi na, kakipah e. ahin.